karamba makhalgi dinosaur sing phangambagi khwaidagi chawba dinosaur Argentinosaurus haiba dinosaur asi meter 30 dagina 40 sangi aduga 7 dagina 8 meter wangi arumbana 70 dagina 100 ton hojik Africa da laiba samu asiga changdamnarabadi samugi saruk 15 dagina 20 gi mathakta hena dinosaur asina lumibani Argentinosaurus haiba dinosaur asa manam sing chaba herbivores makhalgi dinosaur amani famous oiba dinosaur Tyrannosaurus rex haiba dinosaur si meter 12 dagina 13 phawba sangi aduga meter 3 wangi khwaidagi sathiba carnivorous dinosaur amani hayuna khangnai maram aduna mahak asi the king of dinosaur haina su khangnai masa mari panba dinosaur Microraptor haiba dinosaur se hojik laiba crow kwak asigumna chawi haiba dinosaur asi ngak lipadi mahaki masa asa makutta ani makhongda ani punna mari pali